Pikki, unnummut qanoq pisoqassava? Tassa oqaatigisinnaavara massakkut Katuap ikinngutigiit inaanniipput, inuit 80-it tungaanut isersimasinnaagaluartut massakkut amerlangaarmata matut qiviinnarlugit, tusarnaariat ilaat nikorfapput. Tassa soqutigineqartupilussuuvoq, Canadameersup Karla Jessen oqalugiarnera tassa aallarniisussaammat oqallissaarussummik. Atalu taanna oqallissaarussummut tunngasoq takulaariartigu. Inuiaqatigiinni inuttullu ilaatigut kalitarpassuit. Kalunerit kikkulluunniit nassatarisinnaammatigit. Qaqilerniarlugit siuarsigaanerup kaluneri qulequtaralugu oqallissaarivoq. Kalunerimmi isumalerujussuusinnaapput. Mik artorsaatigineqarsinnaagamik. Kisiannili aamma peerneqarsinnaapput. Canadami ilinniartitsisunngornianut ilinniartitsisuuvoq professoriullunilu. Inooriaat. Isumalioqatigiissitamilu ataqqinaammik ilaasortaalluni. Ukua nukillalaarutaasinnaasut inuiaqatigiinni tassa imaappoq piumassuseeruttut, imminortut, neriuuteqanngitsutut ingerlasut. Qangaaniilli ajornartorsiutit pereersut utikattuusileraangata inuiaqatigiit nungullarsigaatigisinnaasarpaat. Ikioqatigiinnerli nukittuunngortitsisartoq ataqqinaammik ilaasortaq oqarpoq. Taakkua akersuunnersuit qatsunnaqaat, nukerparpassuit atorlugit taakkua piuartuartuarnerput. Naammaqaaq immitsinnulli ikioqatigiilluta qanoq taanna ikioqatigiinnissaq, paaseqatigiinnissaq, qanoq aqqusassiorsinnaassavarput. Tassa ilanngutassiami apersorneqartoq tassaavoq Karla Jessen Williamson. Massakkut Katuami toqqaannartumik attaveqarpugut, maani nikorfaqatigivara isumalioqatigiissitap siulittaasua Josef Terkelsen aamma isiginnaariartut imaluunniit naalaariartut ilaat Parnannguaq Lynge. Parnannguaq, sooruna pingaaruteqarpat peqataanissat? Pingaaruteqarpoq peqataanissaq paasissutissaq oqallinnerlu pingaaruteqarami ullutsinni. Tassa ilaatigut taaniarneqartarpoq nunasiaataanerup nalaani pisimasut taakku toqqa eqqartorneqartartut. Illit qanoq origiviuk? Misigisimavunga pingaaruteqartoq tamakku eqqartussallugit. Aamma soorlu uattut ukiullit paasissassutissaq aamma paasilluarneruniassagatsigit soorlu susoqarnikuua massakkut qanoq sunniutaava tamakku. Josef Terkelsen, una aaqqissuussaq tassa ineeqqat ilaanniikkaluartoq, 80-it tungaannaanut inoqartussaagaluartoq massakkut tattorliupput. Taamatut aaqqissuussineq qanoq ippa? Aggertorpassuit assut tuppallernarpoq aamma tusarnaariartut. Uagullu aamma massakkut tusarnaartussaallugu Karla Jessen Williamsonip saqqummiussassaa assut nuannerpoq. Tassa kalunnerit tassani taakkartorneqartupilussuupput, kalunnerit inuunermut nuannersumut ajortumullu assersuutigilaarlugit. Oqimaappallaanngilaq ilumut taamatut kingumut qiviaqattaassalluni. Arlaatigut oqallissarinermik saqqummiissagaanni taava qulequtserinermi taanna qulequtaq toqqarsimasaa assut nuannarivarput. Taannami aamma siornatigut pisimasut oqaluttuarisaanertinni immaqa pisimasunut immaqa tunngasuusinnaammat taannalu aamma kalunnertut taallugu immaqa qanoruna aamma oqallisaasinnaasoq Karlap saqqummiutissavaa. Parnannguaq, illit inuusuttuuvutit, aatsaat inuusutterittorputit pissasitseruttorlutit. Taamatut oqalugiarnerit iluarivigit? Ja, iluareqaakka. Pissanganaqaaq. Naggataatigut imaat. Una isumalioqatigiissitami saqqummiussaq naammassippat sumut atussuisiutaava? Tassa naammassippat 2017 naanerani isumaliutissiisup nalunaarutaa aamma tunniussassaa Inatsisartunut kiisalu Naalakkersuisunut tunniukkumaarparput. Maanngaanniillu Katuamiit apersukkavut qutsavigaavut, qujanarlu.